aga selgelt ma olen pidanud nii-öelda ennast tõestama, et midagi selles mõttes kannikul ette ole toodud, et näed, võta ja tee kuidas tahad. Kallis kuulaja, alustab saade, hakkame tegutsema. Saade inimestele, keda huvitab ettevõtlus, eneseareng või lihtsalt soovib kuulata põnevaid lugusi. Räägime Eesti ettevõtjatega, aktiivsete tegelaste, kellest võib tavasti väga palju ei kuule. Mina olen Indrek Põldve ja tänud, et oled minuga. Teile. Et enne kui saate juurde läheme, et ma hea meelega räägiks järgmisest üritusest, mis jääle tulekul. Et Weltforum võeti hästi vastu ja kõige suured tänud, kes te otsustasite pileti osta sinna. Ja järgmine üritus, mis toimus on Live to Lead ja see toimub 23. november. Ja tegu on siis juhtimiskonverentsiga, mis kestab üks päev. Ja kohale, kes sinna tulevad, on näiteks Valdur Lait, kes on maksu- ja tolliameti juht, või siis ettevõtja Leani Kerve, kes on erinevad ettevõtteid üles ehitanud. Ja see on üritus, ma soovitan minna siis, kui siin tuvitab juhtimine enese areng ja kuidas nagu teha erinevaid otsuseid, just nagu tööl ja juhtides. Ja mina väga soovitan, et kui sul on väga suur huvi networkida, et just leida neid inimesi, kes mõtlevad sarnaselt. Ja see on minu mõelest kõige suurem väärtus Eesti üritustel. Ja sealt on väga lihtne leida endale mõttekaaslasi, kellega tulevikus midagi muud teha. Et ma ise olen seal kindlasti ja nagu ikka kõigile kuulajatele, kui te tahate pileti osta, siis pange promokood hakkame tegutsema kokku kirjutades ja siis te saate soodustuse. Ja ma väga tänan, kes te ostate selle kaudu, sest ka mina saan väikse osa sellest, et seda saadet paremaks teha. Ja suuret tänu kõigile. Tere kõigile. Et käimas on lugu number 18 ja kõigile suuret tänud, et olete võtnud selle aja ja hakanud kuulama seda saadet, et ma olen äärmiselt tänulik ja tänane lugu on meil väga-väga lahe, nagu alati kõik teised lood. Et külaliseks on mul Kristel Ivamägi, kes on pikemalt aega tegelenud investeeringutega, kes on TTÜ-s õppejõud, kes on Mainoris õppejõud ja ta töötab Tallinna linna finansplaneeringu meeskonnas. Ja ta teeb rohkem, kui ta peaks ja see on päris kreisi, mis ta teeb ja kuidas ta toimetab ja tänases saates ta räägib tegelikult, mis mulle väga meeldib on nii ausalt kui võimalik, kuidas ta kõik selle asjad on teinud ja kaks kõige suuremat õppetundi, mis mina nagu võtnud, et kannatlikus ja järjekindluselt ja paku väärtus teistele, väga palju väärtus teistele, nagu Kristjan siin oma loos välja toob, et see on nagu nii põnev ja see on nagu nii lahe, et ta nii avalikult seda ja nii hästi rääkis, et suuret tänud talle kõigepealt. Ja kõigepealt ka teile, et suuret tänud, et kui teil on jälle küsimusi, mõtteid, kirjutage indrek@hakkametegutsema.ee ja jätke Facebookis iga pool kommentaare mõtteid, loosimised toimuvad ka meil kogu aeg. Ja hästi lahe asi, mis meil siin septembrikuu jooksul toimus oli, et seda saadet on nüüd üle 10 000 inimese alla laadinud, et unikaalse, et mis on nagu hämmastav ja teine on, et üle 15 000 alla laadis on üldse kokku olnud. Et need on päris vinged numbrid võrreldes, et ma olen ainult tegutsenud 4,5 kuud. Et, ja see läheb aina põnevamaks, et mul on tulekul ka siin ingliskeelsed saated, et päris ägedat inimestega. Nii et jätkame samas vaimus ja aitäh teile kõigile ja hakkame. Nii. Tere Kristel. Tere. Et räägi, millega sina nagu igapäevaselt tegeled? Mina igapäevaselt tegelen päris mitme erineva asjaga. Et nii-öelda klassikalist palgatööd teen ma siis linna finantsteenistus, linnakassa osakonna juhtiv spetsialistina, kus ma siis analüüsingi Tallinna linna investeeringuid, finantsriske ja erinevad investeerimisprojekte. Lisaks sellele olen ma siis Tallinna Tehnikaülikooli majandusteooria ja rahanduse instituudi lektor, annan loenguid rahanduse, panganduse, finantsjuhtimise ja investeeringute valdkonnas. Samuti olen ka siis Eesti ettevõtluskõrgkooli mainor, ettevõtlusõppetooli lektor, kus ma siis samuti räägin finantsturgudest, investeerimisest ja finantsjuhtimisest. Ning selle kõrvalt, mis mulle endal kõige suurem nii-öelda selline kirg, hobi ja huvi on siis investeerimine, et juhin ka enda varahaldusettevõtet KML Invest.
kus siis ma haldan enda finantsvarasid, investeerin aktsiatesse, võlakirjadesse, laenudesse, kinnisvarasse ja muudesse finantsinstrumentidesse. Ning no, ütleme, et see siis põhimõtteliselt ongi siis minu igapäevane tegevus ja millega ma siis tegelen ja oma aega sisustan. Kõlab nagu päris nagu suured nagu ampsud, et väga, väga muljetavad, et tahab kohe küsida, kas sinu päevas on rohkem 24 tundi või kas sa magad üldse? Magan ikka. Ma arvan, et tegelikult see on ka nii-öelda tasakaal elus selle säilitamine, et see ongi võib-olla, ma ütleks nii-öelda minu võib-olla kas eelis või trik siis. Et paljud ütlevad, et ohat ma unearvelt nii-öelda näpistan ja selle kõrvalt teen seda tööd või kooliasju, et isenesest mina ütleks just, et selle elus selle tasakaalu säilitamine on kõige olulisem. Et jah, mu päev algab hommiku umbes kella 7 paiku, kui ma ärkan. Ja lõppeb õhtu kella 9, kui ma tulen ülikoolist. Küll aga ma siin nii-öelda suudan siis selle päeva sisse mahutada efektiivselt kõik tegevused ära. Aga sa siis, kõik nagu töökohti, sul on kindlasti mingi kindla päeva, kui sa mingit teed või kuidas sul nagu planeeritud on? Et... Jah, täpselt. Et tegelikult ongi, et need loengute andmine, TTÜ ja Minor, TTÜd ma annan siis õhtuti, ma annan eelkõige magistri õppele, mis on õhtul kella 36 kella 9, ehk siis TTÜ loengud ma annan õhtuti, muulgas ma siis õpin ka ise doktorantuuris, ehk ma käin nii-öelda õhtuti, teen siis enda neid nii-öelda kooliasju. Päeval olen siis linna finantsteenistuses ja nädalavahetustel siis annan ka minoris loengud. Et noh, need ei ole nagu iga nädal, ei ole siuke 12-14 tundi, aga on kiiremaid perioode, on rahulikamaid perioode. Ja noh, mis kõige olulisem on ikkagi see, et ma üritan seda ka siis optimaalselt oma aega planeerida ja kasutada selliselt, et ma üheaastase poja ja abikaasaga maksimaalselt palju veedan aega ja suudan teha ka sporti. Et üks minu põhimõtted on see, et elu peab olema tasakaalus ja selle all peame siis silmas seda, et nii toitumine, uni, kui ka siis nii-öelda taastumine, et need oleks, seda ma olen nii-öelda sportlasena õppinud. Ja ainuke viis, kuidas ma jõuan nii efektiivselt nii palju asju teha, ongi siis see, et ma minimaalselt pean iga öö magama 7 tundi. Ma söön 3 korda päevas sooja toitu ja sinna vahele nii-öelda on tervislikult siis sellised väiksed puuviljaamsud. Ja minimaalselt ma teen nädalas 3 korda trenni. Ja kui ma need asjad suudan ära teha, siis tegelikult sellise klassikaline võeldakse läbipõlemine või stress keha suudab endast ise niivõrd hästi taastada, et mul sellist asja nagu läbi põlevane, mis stress tegelikult ei teki. Räägi, miks sa nagu nii mitmes kohas nagu rabel, et teed seda linna finantsi, siis TTÜ saanud tunde, minori saanud tunde, miks üldse? Väga hea küsimus, sest klassikaliselt tegelikult mul ei oleks vaja seda teha, et kuna mul enda varaldus ettevõtte genereerib niivõrd palju raha voogu, et ma olen finantsiliselt vaba, minu passiivsed tulud ületavad 4-kordselt minu igakuised kulud, seega ma võiks kodus passida televiisorit ka päevad otsa. Aga miks ma teen seda? Ma teen seda eelkõige ülikoolis loengute andmist, ehk minorit ja TTÜ-d ma teen selle pärast, et minu kirg, minu hobi ja parim viis ühiskonnale midagi tagasi anda ongi siis jagada oma finantsialast teadust. Et kuidas ma olen saavutanud seda, mida ma olen saavutanud. Ja minu jaoks tegelikult see TTÜ ja minor ongi hobi. Ta on hobi, millega ma saan tegeleda, kus ma saan inimestega kohtuda, kus ma saan tudengitele rääkida ja näidata praktilisi teemasid läbi, mille nad õpivad. Ja noh, see tagasiside, mis nende käest tuleb, et see on niivõrd positiivne, et ma lihtsalt ei suuda nendest asjadest loobuda. Et üks, et kui tudengid ütlevad, et meid ei huvita need praktilised teemad, meid ei huvita see finantsvaldkond, siis ma olen hea meelega nõus kohe lõpetama, ära minema ja tegema muid asju. Aga siia maani tundub, et inimestele läheb korda ja kõnetab see teema. Aga Toomuni näide, mis on mõned praktilised asjad või mis on nagu algtõed või mis sa näed, et mida nagu inimesed üldse nagu ei tea või võiksid rohkem nagu teada, et kus nad, et finantsmaailmast või mis sa õpetad? Mm-hmm. Et lisaks selle akadeemilise teemale, mis on nii-öelda kohustuslik selle ära rääkida, ma üritangi siis igas seminaris ja loengus tuua ka praktilisi näiteid ja näited, mida me siis teeme, seal on näiteks see, et nendes seminaritundides me mängime aktsiamängu. Virtuaalset aktsiamängu, ehk siis selle ühe loengu tsükli alguses või aine alguses tudengid moodustavad meeskonnad
ja loovad siis endale virtuaalportfelli. Ja see, mis nad siis selle poole aasta jooksul õpivad, saavad nad ka nii-öelda siis praktiliselt ära kasutada, tehes erinevaid aktsia, võlakirja või muude instrumentidega siis tehinguid. Ja selle pinnad õpivad, siis nii-öelda praktiline kogemus, empiirilised uuringud on näidanud, praktiline kogemus lisaks teadmistele on üks olulisemaid ja kriitilisemaid faktorid edumääramisel. Et see on üks näide. Teine asi, mis täiesti elus tavaliselt näitad, on siis see, et kas korterit osta või üürida. Mis on see finantsmõju? Kas autot võtta kapitalirenti või kasutusrenti? Peatus korra selle korteri üürimise peal näiteks, et see on selline huvitav teema, et eriti kui tudengid, kes tulevad Tallinnasse, hakkavad õppima või üüri korteri, kuidas need et ja kus kui selle kapitali leian ja no, et kuidas selle nagu, mis on räid sellest? Lisaks sellele emotsionaalsele aspektile, mis alati kinnisvara ostmisega kaasas käib nii investeerimiseks kui ka kodusoetamiseks, mina koos tudengitega üritangi siis välja kirjutada need rahavood, ehk siis tulud, kulud ja selle baasil näidata neile, kumb viis on nendele personaalselt parem. Ei ole ühte universaalset lahendust, et näed, et sulle sobib ainult üürimine ja mulle sobib ainult omamine. Et see sõltubki pere eelarvest, pere vajadustest ja tegelikult ka tulevikus, mida nad teha soovivad. Ja me mängimegi need rahavood läbi, teeme Excelis läbi ja ma näitangi rahaliselt siis, mis mõju see nende eelarvele omab. Ja selle baasid siis tudengid saavad siis otsustada. Ja lisaks päris paljudel tudengitel just magistrias on ka siis lisaks enda olemasolevale korterile on ka üürikinnisvara. Ja me mängime läbi, et kui suur on see üürikinnisvara tootlus. Ja nii mõnigi üllatub, et see üürikinnisvara tootlus pannes sinna juurde enda ajakulu, kõik nii-öelda siis remondifondiks maja minevad, ütleme siis tarvikud ja kõik muud kulud, mida otseselt ta alguses ei arvanud, et on kulu, või arvas, et on selline väike kulu. Kui need kõik juurde panna, siis nii mõnigi on oma sellest kõrval üüri tegevusest loobunud, sest see lihtsalt on kahjumiks tegevust alle. Et siis põhimõtteliselt kõige algus on ikkagi see, et tuleb kõik numbrid Excelis ilusti välja kirjutada ja kulud ja need nagu üle vaadata. Ja et saada üldse pilt ette, et millest me räägime, et esenesest nii-öelda idee kui selline on sümpaatne, paljudele on ka see pigem seotud emotsionaalse aspektiga, et, ma, et no, kuna kõik naabrid nii-öelda omavad kinni üürikinnisvara, ma tahan ka omada, tahan lihtsalt omada seda üürikinnisvara. Aga alati see ei pruugi finantsiliselt kõige targem olla. Ja näidatagi inimestele läbi siis nii-öelda just selle finantsilise poole, tehes see nagu lihtsaks ja aidata neil ka tõljendada seda, näidata, kas see neile on mõistlik või mitte, puht finantsiliselt. Emotsionaalsed aspektid igal ühel on erinevad, neid mina ei puuduta, see on selline libe tee, aga puht finantsiliselt. Ja see, selle baas, et inimene juba ise otsustab, kas see on talle mõistlik või mitte. Ja noh, lisaks, mis just viimasel nädalal oli aktuaalne teema loengutes, oli siis psühholoogiline pool, et minu hinnangul lisaks sellene numbrite ekseldamisele ja arvutamisele üks olulisemad aspekte, mis takistab meil häid finantsotsuseid tegemas nii eraelus kui ka investeerimisel, kui startup maailmas või ettevõtluses, on meie peades kinni. On psühholoogiline pool ja puhas evolutsioon. Ehk siis millised on need käitumuslikud kõrvalekalded, mis meid viivad pahatihti eksiteele. Et toon ühe näite. Et ajalooliselt evolutsioonist tulenevalt esineb meestel liigselt enesekindlust. Liigse enesekindluse tulemusena mehed arvavad, et nad on targemad, osavamad ja edukamad kui teised mehed ja nii-öelda see suur grupp üldisemalt. Ometigi, mis on leitud empiiriliselt uuringutega finantsturgudel, on see, et tänu sellele, et meestel esineb see käitumuslik kõrvalekalle, nad ei vaata riske korrektselt, nad alahindavad riske, nad võtavad liiga suuri riske, nad soetavad ainult üksikuid aktsiaid, kauplevad nendega väga palju ja lõpuks see riski korrigeeritud tootlus on neil madalam, näiteks kui isegi naistel ja turul keskmiselt. Ehk siis nad on liigselt enesekindlad oma oskuste suhtes ja see maksab neile karmilt finantsiliselt kätte. Ja mida saaks teha, et seda enesekindlust või realistlikult maailma tuua juurde või kuidas sa nagu näed, et kas noortele tuleb seda nagu hakata või ülikoolisse juba ise ka räägid ja teed, et mis on need sammud, et sa saaksid reaalsuselt tasub taibu nagu. Et noh, ma ütleks niimoodi, et ega meil evolutsiooni ja vastu võidelda polegi võimalik ja ega meil inimest muuta ei ole võimalik, et kuigi ma tean, et naised tahavad oma abikaaslased muuta, aga mina usun, et inimest muuta ei ole võimalik. Küll aga
mida me saame teha näiteks finantsmaailmas või finantskäitumise poole pealt on see, et me teadvustame, et sellised asjad on olemas. Me teadvustame, et me ei tee alati optimaalsed otsused, me ei käitu alati ratsionaalselt. Ja kui me teadvustame, millised need kõrvalekalded on, siis saame me juba selles osas midagi ette võtta. Et ausalt üles tunnistades, et kui ma ise olen terve nii-öelda siis majandussükli investeerinud, ehk siis 11 aastat ja kui ma tagantjärgi analüüsisin enda tehinguid ja kui ma doktori tasemel hakkasin nii-öelda seda psühholoogia poolt uurima, siis minul esinesid samuti need käitumuslikult kõrvalekalded, seega ma olin käitusin täpselt nii nagu tavaline inimene. Mitte midagi erilist. Ja minu jaoks oli väga suur aha-efekt. Tollel hetkel ma arvasin, et ma teen väga optimaalsed ja ratsionaalsed otsuseid. Tagantjärgi analüüsides ma nägin, et ma tegelikult teen vigu, millest nii mõnigi on selgitatav just nimelt selle käitumusliku kõrvalekalde ehk psühholoogia aspektiga. Okei, aga selge, aga võtta vist niimoodi, et sa oled 11 aastat investeerinud. Kui sa nüüd peaksid hakkama uuesti investeerima, et mis on need vead, mida sa väldiksid ja kuidas sa nagu toimetki ütleme, sul on... Eelarv ongi see, et sa saad mingi 50, 100 või 200 euri kuus nagu kõrvale panna, et mis on need sammud, mis sa teeksid nüüd? Mm-hmm. Et kui ma alustin investeerimist, siis sisulist oli sama olukord, et ma pidin nii-öelda palgatulust siis säästma ja sellest säästmist väikest summadega hakkama investeerima. Noh, tollel hetkel ma ei teadnud sellist asjast nagu hajutumine midagi, ehk riskijuhtimine. Ehk ma vaatasin ainult nii-öelda reaalset tulu. Ehk kui kuhugi ma investeeringu tegin, siis ma nägin seda tulupoolt, aga ma ei osanud hinnata ja mõõta riske, sest nende mõõtmine ja hindamine ongi väga keeruline. Ja võibolla, mis ma teeks teisiti või mis vead mul esinesid, oligi see, et ma olin ka liigselt enesekindle. Ma arvasin, et ma tean rohkem, ma arvasin, et mu teadmised on paremad kui tegelikult olid. Ja nii-öelda selle finantsinformatsiooni osas või ka ettevõtte suhtes, et minu esimesed investeeringud olid Saku õlletehas ja Rakvere lihakombinaat ja investeerimistees oli see, et tudengina ma nägin, et kõik tarbisid need asju. Ma ei osanud mõelda nagu suuremalt, et see valim, mida ma seal vaatsin, ei ole väga representatiivne ja et antud sektoris on ka teatud riskid. Ja noh, see tõttu tegelikult see klassikaline hajutamine, et sa ei vali endale, kui me räägime ainult aktsiatest, et sa ei vali endale portfeli ainult ühte kahte aktsiat ja veel parem, et sa ei pane kõik oma raha nii-öelda ühte kas startupi, ühte varaklassi, vaid sa hajutud erinevate varaklasside vahel, sest erinevates majandussükli faasides erinevad varaklassid käituvad erinevalt. Ja noh, kui sul need teadmisi väga nende kohta ei ole, siis alguses vähemalt on väga suur risk, kui sa võtad nii-öelda kogu oma säästud ja paned kõik ühte varaklassi või siis ühte varasse, olgu see startup ükskõik mis aktsia. Aga mis sa nagu ise nagu soovitad rohkem, kas mis see õige tee nagu oleks just nagu väiksemat eelarvet või nende puhul, kas on ongi aksjad või on mingid muud nagu varaklassid, kuhu nagu võiks minna või kas on raske öelda? No sisuliselt see on miljoni dollari küsimus. Kui oleks üks õige tee, kuidas seda teha, siis tegelikult kõik oleks juba miljonärid. Et minu investeerimistrateegia või kuidas mina seda üles nüüd ehitan oma portfeli ongi siis see, et esiteks ma vaatan siiku suurt makropilti. Ehk millises majandussükli faasis me oleme, kuidas käituvad erinevad varaklassid majandussükli erinevates faasides ja vastavad sellele positsioneerin oma portfelli ka. Ja noh, selleks, et aru saada, kus me täna olen, tuleks siis end erinevad makrosignaale vaadata. Et minu hinnangul me oleme majandussükli tõusu faasi lõpus praegu. Nüüd millele järgnevad ka siis noh, mis USA's on väärdnud, on siis intressimäära tõstmised, mille tulemusena hakkavad siis erinevad varaklassid käituma, näiteks võlakirjad langema. Ja kui ma ütlen niimoodi, et kui ma ütleks, et täna pange näiteks oma portfell indeks aktsiatesse või laenudesse või võlakirjadesse, siis esiteks see oleks väga vastutustundetu soovitus, sellepärast, et me keegi ei tea, mis tulevikus saama hakkame ja teiseks igal inimesel on unikaalne nii-öelda siis seis ja taust, seega see minu investeerimistrateegia kindlasti ei pruugi ja ei peagi sobima teistele inimestele. Absoluutselt, et ma nagu sellest, ma ei tahagi nagu öelda, et sa nagu hakkaks soovitava kuhu panna. Okay. Niimoodi, vaid pigem ongi just see, et nüüd on niimoodi, et ma ise olen inimene, kes nagu väga selle finantsmaailmaga nagu ma lihtsalt ei viit, no see ei huvita nii palju, aga ma tean, et see investeerim on vajalik nagu tuleviku mõttes. Okay. Et nagu mis oleks minul need sammud või kellegi teistel, kes siin kuulavad, et kuidas me, et,
sinu juttu tundes tundub mulle, et ma pean väga palju ise ennast hakkama õpetama ja koolitama ja läbi lugema ja tegema. Et ma võin ka valesti arutada. Ütleme nii, et kõige lihtsam viis, kui sa tahad olla passiivne investor, ehk siis sa saad aru selle investeerimise vajalikust, küll aga sul ei ole aega tegeleda sellega väga palju ja sa soovid tegeleda mis iganes muu tegevusega. Siis see ajalooliselt viimased 110 aastat näidanud, et kõige parema riskitulu suhtega investeerimine on siis indeksitesse investeerimine. Ehk siis sisuliselt igakuiselt või siis kvartaalselt või aastaselt ostagi siis kas selle 100, 500 või 1000 eurost, mis iganes suudetakse säästa, indeksaktsiaid, millesse kuulub siis tuhandeid erinevaid ettevõtete aktsiaid üle maailma. Ehk siis sa saadki sellise klassikalise hea ajutatavuse, mille puhul siis see oodatav tootus pikas perspektiivis on umbes 10% koos dividendi tootus. Kui see sind rahuldab, siis tegelikult selle saavutamine ei ole väga keeruline. Ja kui see mind ei rahulda, siis ma hakkangi rohkem nagu ise pean hakkama uurima ja minema rohkem nagu õppima ja tegema. Ja, täpselt. Nii nagu elus ikka, et kui sa tahad midagi teha keskmisest paremini, siis selleks sa pead omandama teadmisi, oskusi, kogemusi, mida sul on võimalik siis ümber konverteerida siis vastavalt kapitaliks. Ja mõlikult ma arvan, et see ei tule kohe läbi, et inimesed peavad ikkagi kannatlikult ja nagu päris pikalt, sest ma arvan, nagu sa ütled, et sa oled 11 aastat, et ma ei usu, et esimese 5 aasta jooksul sul nagu väga suurt läbimurret oli, või siuke nagu, et tunned, et nüüd tuleb passiivselt või võimalik ka eksida. See asja irooni oligi selles, et ma alustasin siis eelmise majandussükli tõusufaasi lõpus, kus siis, kuna turg tõusis, siis ütleme niimoodi, et oli väga raske kaotada raha. Ja jäigi siuke mulje tudengina selle hetkel, et näed, et mina enam palgatööle ei lähegi, et mina ainult selle investeerimisega tegelen, sest siit on võimalik rohkem raha teenida, kui teised teenivad kuus investeerimisega või klassikalise palgatööga. Minu õnn oli see, et majandussükkel muutus suhteliselt kiiresti ja see külmdus ja õppeprotsess tuli väga kiiresti. Ehk siis aastas 2007-2008 Lehmani kokkukukkumised, see aasta poolteist õpetas mulle väga kiirelt, väga valusalt, et selleks, et nii-öelda aru saada, kuidas need protsessid ikkagi tegelikult käivad, on vaja ennast harida. Ja see oli see moment, kus ma siis väga palju raamatuid läbi töötasin, mille tulemusena ma hiljem läksin ka siis magistratuuri ja doktoratuuri neid nii-öelda seda investeerimise psühholoogia poolt, kui ka siis seda fundamentaalanalüüsi täiendavat juurde õppima. Mm. Et jama oleks olnud, kui see oleks tulnud ütleme siis 6-7 aasta pärast. Yeah, aga räägi, kus sul üldse sul see taust on, et kuidas sa nagu finantsi juurde või kas see oli sul lapsest saati, et sa viitsid tegeleda sellist asja või tundsid, et see on huvi, mida sa saad teha? Ütleme niimoodi, et nii nagu enamustes võib-olla selle aja peredes tegelikult rahast eriti palju ei räägitud, investeerimisest veel vähem. Minu ema isa selles mõttes väga investeerimiskauged inimesed. Meil on 4 last peres, me elasime täiesti tavalist siukest nii-öelda Tallinna Mustamäe paneel majaelu. Küll aga, mis mind väga huvitas, oli numbrid. Mu lemmik õppeaine koolis peale kehalise kasvatusse oli matemaatika. Ja ka sporti tehes ma tabasin ära, et mul on selline unikaalne naljakas mõtte või käitumismall, kus samal ajal kui teised nii-öelda seal pauside ajal, käsipallimängude pauside ajal, omavahel lisama mängisid palli või rääkisid, siis mina vaatasin tablood ja arvutasin, et kui palju on aega lõpuni ja mis on see skoori vahe ja kui suur on tõenäosus, et kaotaja meeskond võib võita. Ja kui sa teed seda aastasse mängust mängu, olles ka kohtunik, siis lõpuks sul jäävad nagu, see tuleb nii automaatselt, ehk sisuliselt oligi olukord, kus ma teadsin näiteks, et kui me oleme 1,5 minutit enne mängu lõppu ees 3 väravaga, siis tõenäosus, et vastane meid võidab, on alla 7%. Ja siit, kui ma ükselt nagu rääkisin seda teistele, siis teised vaatsin, ma on hull. Et siis ma sain aru, et midagi nendes numbrites mind nagu paelub. Ja sealt edasi siis ülikoolis see numbrite teema mulle meeldis ja tegelikult finansturud on ka numbritega tegelemine. Ja sealt edasi ma läksingi ülikoolis õppimise kõrvalt läksin siis tööle audiitorina, mis on ka siis sisuliselt numbritega töötamine, majandusaasta aruannete lugemine. Ja töötasin seal 5 aastat ja huvitav oli see, et 3. aastal mul samamoodi, kui teised vaatasid majandusaasta aruannet, nad näevad lihtsalt numbreid. Nad analüüsivad neid numbreid ja
teevad mingid järelduse pealt. Siis minul on huvitav siuke nüanss, et kui ma võtan ettevõtte majandusaasta aruande ja vaatan ettevõtte bilansile kasum aruande rahavoogudele peale, siis mul tekib visuaalne pilt sellest ettevõttest. Ehk kui ma vaatan ettevõtte bilansile peale, näen, et seal on varud nõudud ostjate vastu põhivara, siis mul tekib visuaalne pilt, kuidas näiteks saekaater töötab, kui tegemist on saekaateriga. Ehk siis kuidas tulevad need palgid sisse, kuidas need saetakse, kuidas pooltooted tekivad, kuidas need õlitatakse, kuidas need müüakse, kuidas kliendid suhtuvad. Mul tekib nagu see story sinna taha. Sa võtad tervuselu protsessi ette nagu. Mitte, et ma hullud mõtleks selle peale, aga mul tekib kuidagi, sest ma olen auditeerinud väga palju erinevaid ettevõtteid ja mul tekib kohe nagu pilt. Ehk siis minu jaoks majandusaasta aruanne on nagu muinasjutu raamat. Mis, no, ma olen palju naera, mõtled, et see on nagu jabur, see, kuidas saab olla nii igav dokument, siukene nagu raamat. Aga no, see on nagu Harry Potterit luuakse, sa kujutad ennast ise sinna olukorda. Mul on samamoodi majandusaasta aruannetega. Ja selle baasilt see... Ma arvan, et ühelt poolt on võimalus või loob mulle siukse teatava eelis, et ma saan aru ettevõtte ärist. Ma ei vaata kui numbreid ja ma ei analüüsi neid kui numbreid või suhtarve, vaid ma vaatan siin ettevõtte ärist taha ja kas ma siis nii-öelda tean sellest ärist, usun sellest ärisse ja vastavad sellele, kas siis investeerin sinna või mitte. Et noh, ma arvan, paljudele võibolla tundub see väga naljakas. Aga teise poole pealt see on midagi teistsugust. Ja ma arvan, et see on nagu päris suur tugevus tegelikult, kui ma ei eksi, siis Warren Buffett on suht samamoodi võtab neid numbreid ja ta just mõtleb kogu selle ettevõtte süsteemi läbi, sest ta investeerib just niimoodi, et ta investeerib tulevikul, nagu ma saan aru. Et vahet ei ole, mis selle ettevõttega, noh, väga suurt vähete, mis praegu toimub, aga kui suurt potentsiaali ta näeb selles ja käibki need nagu numbrid läbi. Et selles on nagu äärmest huvitav. Ja ma vaatan ka siin natuke, et päris kreisi, aga tegelikult kui hakkad mõtlema, siis see on nagu, kui ma saan aru, et inimesed tegelikult vaatavad majandusaruandest nagu üldsegi numbrid, siis sina nagu proaktiivselt mõtled sinna juurde ja käin nagu need sammud veel ette. Ma vaatan ka selles mõttes muulgas siis ka tuleviku kasvupotentsiaali või tuleviku rahavoogused. Ja kui minu jaoks on atraktiivselt hinnastatud, siis mina nii-öelda investeerin sellesse ettevõttesse. Kui ma nii-öelda ei näe seda visioonisel, siis tegelikult minu jaoks siis ei ole atraktiivne see investeerik. Aga nüüd oligi, et kui sa seal nagu töötasid selle vandeaudiitorina, et kus sul see nagu mõte tekis, et ma ei taha seal enam töötada või miks edasi jätkad seal töötamist palgatööl? Jah, ütleme nüüd vandeaudiitorites või rahvusvahelise audiitorbörs, kus ma töötasin nii Eestimaal kui Saksamaal, et see on klassikaliselt siis päris pingeline töögraafik ja ütleme niimoodi klassikaliselt 40 tunniga nädalas hakkama ei saa. Ehk siis oli olukordi, kus minu töönädal oli 75-78 tundi. Ehk siis topelt, mis on tavaline töönädal. Ja üks hetk oligi küsimus, et mulle väga need numbrid meeldisid ja mulle meeldis ka see meeskond ja mulle meeldis ka see nii-öelda töö. Küll aga ma nägin elus, et see ei ole jätkusuutlik ja harmooniline. Lihtsalt sellepärast, et see hakkas mul tervisele juba ja teise poole pealt, et mul oli kõrvale tulnud ka siis doktoratuur, mis mulle väga meeldis, mis oli mu kirg, pluss ülikoolis õpetamised. Siis lõpuks lihtsalt tuli teha siis nii-öelda karv valik, et millega ma edasi lähen ja millest ma loobuda ei taha. Ja kui ma niimoodi selle asja ette võtsin, siis ma nägin, et ma ei taha loobuda sellest ülikooli loengute andmisest, investeerimisest ja oma abikaasast ja perest ja kahjuks muud üle ei jäänud. Et siis ma pidin loobuma sellisest. Et sa pigem võtsid just, et sul oli just see, et sa tahad rohkem abikaasa ja sellega koos olla ja siis nagu see oli sinu motivatsioon, et lõpetada see. No ütleme niimoodi, et see aeg, mida ma sain kulutada ka investeeringute analüüsile, investeerimisele, mis on minu kirge ja tõenäoliselt teeb elu lõpuni minu nii-öelda kireks, see aeg oli niivõrd väike või see aeg oli läinud nii väikseks, mis ei rahuldanud mind. Ehk ma soovisin oma hobiga ja kirega tegeleda rohkem. Ja seetõttu siis tuli võtta vastu selline otsus, et siis palgatud vahetada. Aga kas sul siis juba oli selleks ajaks juba olemas, et olid finantsiliselt kinnustatud ja sul ei ole nagu mingi kaotada? Või see oli ikkagi nagu selline raske otsus, et kus see raha tuleb? Isenesest peast mäletaga, ütleme, see nivin nabin võis olla niimoodi, et see passiivne tulu oli enam vähem kuludega sarnases
suurusjärgus. Noh, klassikast oleks nii hakkama saanud, sellepärast eks loengutest saab ka mingit raha ja abikaasa käis ka tööl. Et oleks hakkama saanud ka ilma palgatööta. Aga noh, ütleme nii, et mul oleks natuke iga vakant. Et mind tegelikult väga paelub see investeerimisvaldkond ja ka tegelikult suurte nii-öelda numbritega tegelemine. Ja seetõttu tekiski võimalus ka Tallinna linnas töötada, erinevaid suuri huvitavaid investeerimisprojekte analüüsida. Ja võtsin siis selle nii-öelda väljakutse vastu. Aga kuidas üldse nagu sa TTÜ-sse minorisse nagu lektoriks nagu said, kas sinul ehti pakkuma ise läksid või kuidas üldse käib? Ütleme niimoodi, et nii nagu ma palgatööle läksin ka siis TTÜ-sse lektoriks, ehk ma olen ise mul on olnud see soov seda teha ja ma olen pidanud selle maha müüma. Ja ma arvan, kõige paremini võtabki minu tööalase karjääri kokku ka siis see viis, kuidas ma sinna palgatööle üldse sain. Et ma olen kogu aeg tööd teinud, ma olen teinud väga palju lihtsat tööd, ma olen töötanud portieena, laos ja nii edasi. Aga üks, et kui ma avasin, mind see finantsteema väga paelub ja ma tahan tööle minna, oli aasta 2009, majandustsükli kõige sügavam faas, kus inimesi lasti lahti, koondati ja noorte tööpuudus oli kõige suurem. See oli kõige halvem aeg, kui üldse tööd otsida, sellepärast, et keegi siin tööle ei tahtnud, eriti kui sul veel puudus vastava valdkonna kogemus. Ja ma sain sest väga hästi aru. Ja küsimus ongi, et miks peaks keegi mind tahtma tööle võtta, kui mul ei ole seda kogemust. Ja mis ma tegin, siis ma käisin väga paljudel tööintervjuudel ja nagu ikka, saadeti pikalt. Ja lõpuks ma siis otsustasin, et okei, et tööd ma ei karda, tööd ma tahan teha, kogemus omandada. Ma läksin rahandusministeeriumisse avatud uste päevale eesmärgiga leida finantsturgude osakonna juhatajaselt. Ta oli olemas seal, rääkisin temaga, suhtlesin temaga, võtsin tal, kutsusin korra eemale, ütlesin, et ma teen sulle pakkumise, et ma õpin hetkel magistratuurist TTÜ-s, mul on väga suur huvi finantsturgude vastu, ma tulen tasuta teile praktikale. Ma annan teile oma teadmisi oskusi, ma võtan sinu töökoormust ära. Ma aitan teil paremini teha. Ma ei taha mitte mingit raha sellest. Ja ta ütles, muidugi, et tule. Ja niimoodi me töötasime siis paar kuud seal. Käisin tasuta iga päev, tegin sama töö, mida teist teevad. Ja siis, kui see läbi sai, selle peale ta ütles siis, et hea meelega võtaks see tööle, aga kuna maans olukord on selline, nagu ta on, siis meil nagu eelarvet ei ole. Täiesti aksepteeritab minu jaoks. Küll aga ta ütles, et kuna ma näen sus nagu potentsiaali, siis ma kirjutan sulle soovituskirja. Ja võtsin selle soovituskirja, mis ta kirjutas, ja siis kandideerisin juba audiitoriassistendiks. Ernst & Youngi konkurents oli 150 inimest viiele kohale, ehk siis tõenäosus sinna saada oli 3%. Ja lõpuks, kui ma siis oli mul juba ka töökogemus, mis siis, et väike, aga oli. Ja kuidagi suutsin ma selle idee siis nii-öelda ka sellele Ernst & Youngi partnerile maha müüa, et ma suudan talle kasulik olla, lisandväärtust luua ja ma sain sinna tööle. Ja edasi siis sisuliselt iga kahe aasta tagant minu karjääriredel minu positsioon tõusis, sain siis audiitori assistendist sain siis vanem konsultandiks ja see järel juba juhtiv konsultandiks ja vande audiitoriks ja nii see karjär läks. Ja samamoodi tegelikult TTÜ-s loengute andmisega, et ega keegi mulle ei tulnud, et kuule, tule proovi, et sul ju kogemust pole, mingi noor poiss, et tuleb anna siin loengud. Ja mul oli samamoodi, et ma ütlesin alguses, et doktoratuuris õppis, et ma hea meelega annaksin loengud, mulle väga meeldib see teema, antke mulle tasuta võimalus teha seda. Ja nüüd tänu minu doktoride juhendaja Tõnn Talpsepale siis see tasuta võimalus tekis. Tegin pool semestrit tasuta, tudengite tagasi, ta oli väga positiivne ja see oli juba hea argument minna läbi rääkima. Ja siis ma ütlesingi, et näed, et tudengid on väga rahul sellega, mis ma teen, mulle endale väga meeldib see, kas te sooviksite, ma väikse koormusega annan selle loengud. Ja noh, väiksest koormusest aasta-aastalt sai järjest suurem koormus ja nii ta läks, ehk siis juba orgaaniline kasv. Aga selgelt ma olen pidanud nii-öelda ennast tõestama, et midagi selles mõttes kandikul ette ei ole toodud, et näed, võta ja tee, kuidas tahad. Et ennem tulevad tulemused, ma tõestan ennast ja siis alles vaadatakse ja soovitakse muuga edasi rääkida. Ja et ma arvan, et see on väga hea näide, kuidas me olen eelmise saates just nagu ma olen küsinud väga palju, et mis on see lisaväärtus või mis kuidas väärtus tekitada. Et ma arvan, et need kaks näidet olid seal nagu suurepärane näide just nagu inimestele, kuidas nagu on võimalik väärtus tekitada. Et sa ise nagu panustad ennem rohkem ja kui sa teed seda nagu kvaliteetset ja kirega, siis see kõik tuleb sulle nagu tagasi. Lihtsalt nagu oligi, et su võttis TTÜ-s pool aastat aega, on ju seal teises kohas võttis mingi 3-4 kuud aega, et sa olid nõus seda nagu panustama. Jah, et
võib-olla üks mõte, mida ma ka tegelikult uuele nooremale põlgkonnale ütlen või kaasanan, on see, et ärge oodake, et teile midagi ise kätte antakse. Ärge mõelge, et kui te nüüd siin bakalaureuse kraadi kätte saate, et te lähete lööte jalaga ukse lahti ja öelge, et antke mulle nüüd 2000 eurot, et saite uue töötaja, et ma tulen istun ja tiksun siin. Et ettevõtjad mõtlevad selliselt, et mis on see väärtus, mida inimene mulle pakub, kas see väärtus on väärt seda, mis tasu ma talle sellest maksan ja miks ma peaksin tema valima. Ja kui te suudate ennast kasulikuks teha ettevõtjatele, või ettevõttele, siis küll see muu asi tuleb nii-öelda loomulikult ja orgaaniliselt järgi. Et sa, nii-öelda raha ei tohi olla esmatähtis. Ma ütlen ka, et raha ei saa olla eesmärk. Raha on ainult vahend oma eesmärkide saavutamiseks. Ja kui sellest kontseptsioonist aru saada, siis tegelikult need võimalused tekivad ise. Sest sa mõtled hoopis teistmoodi, kuidas enamus palgatöölisi mõtleb. Ja, aga mis on need veel põhine, kus üksid asju, mida sa näed oma tudengite pealt, et ma ei saa öelda, et nad mõtlevad valesti, aga mis on need arusaama, mida nad ei tea, vaata, et mis nad võiksid teada rohkem? Väga huvitav ongi jälgida see, et tegelikult see inimpsühholoogia ja inimese mõtlemine on väga tugevas korrelatsioonis sellega, millises majandussüklis me liiguma. Ja need tudengid, kes praegu siin on õppinud või õpivad, tegelikult on elanud siis majandussükli tõusub faasis. Ehk siis nad optimistlikult meelestatud, mis on väga, mõnes mõttes positiivne inimene peab küll oma optimistlikult meelestatud, riskialtid, siukest pigem nagu tunnetavad, et nende käes on see nii-öelda läbirääkimisjõud, ehk siis ehk tööandjad peaksid neid tahtma, mitte nemad siis kuskil tööl käia. Päris paljud tahavad just nimelt tegeleda startupindusega või siukse huvitava valdkonnaga, ehk siis mitte 9-5 palgatööga, vaid siukest projektipõhiste töödega. Isenes ma ei ütle, et see midagi vale või halba on, see ongi lihtsalt selle nii-öelda praeguse generatsiooni ja majandustsükli koosmõju. Küll aga nagu mulle toodi karmilt reaalsuskoju, tuuakse tõenäoliselt ka sellele põlgkonnale siis järgmises majandustsükli langusfaasis nii-öelda selle mündi teine pool. Ehk siis see risk ja natuke kehvemad ajad. Aga kuidas, vaata, sa oled ise nagu ühe sellise, me oleme mõnevalt sellise majandust langus nagu läbi arvanud, on ju. Et mis on nagu sinu nagu see soovitus, just seda uutele, kes praegu on majast nagu kasvus, et mida nad peaksid nagu ette nagu mõtlema natuke rohkem? Üks niimoodi, et majandussükli tõusu ajal on väga lihtne elada üleöma võimete. Küll aga see maksab väga karmilt kätte sul majandussükli langus ajal, kui sul need tulud ära kaovad, kulud aga on fikseeritud ja jäävad. Ehk siis minu nii-öelda, kas nüüd just soovitus, aga võib-olla mõte, mis ma ise eelmisest majandussüklist õppisin, oligi see, et sul peab ikkagi teatuv reserv või puhver finantsiliselt olema, et sa suudad ka raskematel aegadel jätkata seda tegevust, mida sa teed. Et tulud kukuvad väga kiirelt ära. Kulud nii kiirelt kukkuda ei taha, sest elukvaliteeti sa ei taha alla lasta, sest see on see midagi, mis sulle rõõmu pakub ja see, milleks sa oled juba harjunud. Et väga raske on elukvaliteetis alla tulla, see on tavaliselt väga valuline. Aga kui sa suudad nii-öelda majandussükli tõusufaasis elada natukene alla oma võimete, ehk säästa, siis suudad sa seda elustandardit säilitada ka majandussükli langusfaasis, et see ei ole nii dramaatiline ja drastiline. Et võib-olla see mõte, mis... Palju sise nagu, sest ma tean, sa ka investeerimisklubi liige on ju seal, et palju sina nagu näeksid, et peaks inimene nagu juba kuuselt nagu oma palgast mitu protsenti säästma? Mis oleks see minimaalne või normaalne või mis sinu arust? See on jällegi väga individuaalne, et väga, väga kerge on öelda nii-öelda, ütleme siis Eesti klassikalise IT-sektori või finantssektori töötajale, et näed, et panesid 30% kõrvale, ta suudab seda teha, sest ta nii-öelda see baasvajadused on kaetud sellega. Aga väga, väga raske on näiteks kuskil Valgamaal müüjal öelda, et näed, panema palgast 30% kõrvale. Ehk ma arvan, see on natuke individuaalne ja see sõltub ka nii-öelda sellest perestruktuurist ja pereelarvest, et kui palju lapsi on, kuidas abikaasaga on jaotatud. Aga kui vähegi võimalik on, siis ma ütleks, et minimaalselt 10% võiks panna. Ja ütleme, see 10%, kui sa täna tuled nulli elad, siis tegelikult see 10% on võimalik sulle väikeste nii-öelda nimetakse eluhäkkideks, aga või väikesteks elutrikkideks,
sul on võimalik sa säästa selliselt, et sa ei kaota oma elustandardis väga palju. Aga mis on näiteks need mõned elutrikid, vaata just, et huvitav, ma just mõtlen just need, kes ongi nagu Valgas või kes on, kus iganes kohas nad on, need on suga madal palk vaata. Mis need inimesed saavad teha, et näiteks, et 6, 10, 15, 20, 30 eurot isegi nagu kõrvale panna või, või mis need oleks? Üks väikene huvitav elu, tüüka trikk, mis mida meie perekond kasutab ja mis ka finantsiliselt omas päris arvestatavat mõju kumulatiivselt, on siis see, et peale lapse sündi me hakkasime tellima toidukaupasid nii-öelda siis e-teenindusest. Seda pakuvad Selver ja Maxima siis hetkel. Ja mis selle suure võit on? Esiteks on võit see, et kui sa muidu lähed autoga poodi, noh, ütleme, sõidad pool tundi poodi, tundi aega käid poes ja pool tundi sõidad tagasi, siis kui sa tellid üle 40 euroest, ehk siis sa tellidki näiteks nädala või kahe nädala toiduvarud endale ette, siis see koju toomine on tasuta. Sa säästad juba 2 tundi aega, pluss sa säästad bensuraha, pluss, mis on huvitav nüüd, on see, et kui sa oled poes, sa pood või nii-öelda see kaubanduskeskus teeb kõik psühholoogiliselt võimaliku, et siit mõjutada, ehk sa ostaksid rohkem, kui sa tegelikult vajad. Kui sa teed selle, ütleme niimoodi, et tarbimisotsused, toiduotsused, kodus, arvutis, läbi mõeldes, mida sa tegelikult järgmisel nädalal sööd ja kui palju sa tarbid, sa teed need palju ratsionaalsemad ja sa ei tee emotsiooni otsuseid, seega sa kulutud vähem siukudele nii-öelda nips asjadele, mida sul tegelikult vaja ei ole. Aga poes sa võtad, sest võiks ikkagi selle ühe krõpsupaki võtta, sest mingi tore film on täna tulemas. See aitab sul kokku hoida raha, aega ja ka siis kulusid. Ja ütleme niimoodi, kui seda nii-öelda planeeritud ja ütleme niimoodi teha, siis ma ütleks niimoodi, et meie pere umbes 25-30 eurot hoiab selle pealt kuus kokku. Ja selle peale mul on üks sõber, et ta tellib ka koju. Yeah. Ja mis on väga hea, et ta tellib nagu suuri raske kotte, et ta ei pea tassima neid ise. Et need tuha ja on ka suur pere. Yeah. Et 10 kilo kartu ja niimoodi sa ei hakka autosse panema, et see mustab ära on ju. Et siis tuuakse koju, et selles on hea asi. Aga räägi, on su veermoni, sellises e-poe, et ongi, et kui on keegi, kes ei teli, ei söö nii palju, kellel on nagu kiire elu või niimoodi, et mida nemad näiteks võiksid nagu mõelda või teha? Jah, see sõltub nii-öelda konkreetselt persoonises, aga ma ütleks, et kuna toit on Eesti nii-öelda selline klassikalise leibkonna üks suurimaid kulusid peale eluaseme ja autokulude, et siis tegelikult selle pealt on võimalik kokku hoida ja säästa. Ma arvaks, et see on kõige lihtsam viis, kus sa ilma elukvaliteedis langemata lausa elukvaliteedi tõstes on sul võimalik raha säästa. No teine asi on, kus on väga palju raha võimalik säästa, küsimus on muidugi nüüd nii-öelda elukvaliteedi languses, on siis auto. Et kas sul ikkagi seda autot on vaja või siis saaksid sa hakkama ka siis näiteks, või ütleme, küsime nüüd peres, kas peres on näiteks 2 autot vaja. Kui on võimalik ühe autoga hakkama saada selliselt, et kasutatakse seda autot kas või korda mööda või siis käiakse tasutatakse ühistransporti, siis rahaliselt kõige suurem võit tuleb ikkagi nii-öelda nende liisingautodest loobumisest. Et lisaks kulude kokkuhoiule, kõik need remondid, hooldused, talverefid, refivahetused, autopesud ja nii edasi, kuni selleni, et ka liisingu intressi maksetelt toidakse kokku siis. Et, aga siin on alati küsimus see, et kui palju see elukvaliteet mõjutab ja ma olen nõus, et mõningitel peredel ei ole võimalik autost loobuda, mis iganes nende nii-öelda siuke transport või logistika pool on. Ja siis ma olen elementaarsed asju hakka ütlema, et suitsetamine ja joomine, need on nagu lihtsalt, aga kas on veel midagi siukest, mida nagu, et kui inimene, kes töötab koristaja, kassapidaja, mis iganes, nad saavad oma selle palga, neil ei ole autot, nad väga palju nagu ka toitumist mõtlevad niimoodi, kas neil on mingisugust asju, mida nad saavad teha või see, et nad peavadki mõtlema, kuidas lisaväärtus kuskil mujalt nagu toimetada või kuidas see ise näeks. Ma arvangi, et sa selles mõttes avadki siin tasapisi Pandora aega, et üks asi ongi see, et meil on võimalik kulusid teatud maanini minimeerida, aga lihtsalt meil ei ole võimalik teatud kulude maast piirist enam alle poole minna. See lihtsalt füüsiliselt ei ole võimalik, see on nii valus. Et
ma ütlen, et kui need baasasjad on tehtud, nagu sa ise ka nimetsid, et noh, suitsetamisest, joomisest loobumine, et noh, see on jälle selline nagu... No see on individuaalne jälle. Jah, individuaalne. Ei, vaata, ongi see, et ma ei taha öelda, et see on õige või pare, vaid ongi selline lisa nagu mõtteid lihtsalt inimestele tuua. Jah, et ma arvan, et seal palju lihtsam ongi tegelikult mõelda, kus on võimalik luua lisandväärtus, kus on võimalik saada täiendavad tulusid. Et mul üks sõber ütleb väga hästi ja mulle mõnes mõttes see ütlus ka sümpatiseerib, et ei ole olemas suuri kulusid, on lihtsalt väikesed tulud. Et ongi siis see, et kui on nagu sul see baastöö või see töö olemas ja sul ei ole võimalik enam kulusid minimeerida, siis vaata, kus sa saad tulusid juurde. Mina samamoodi, et kui ma palgatöö kõrvalt, ma hakkasin tegema nii-öelda väiksed erinevad otsi, kui sa arvutad välja selle tunni hinnas, saad teada, kas see on sulle atraktiivne või mitte. Et olenevalt inimeste oskustest on võimalik väga palju erinevad asju teha. Tõlketööd, arvutis erinevaid, ütleme nii-öelda, kes oskab natuke programmeerimist või lihtsamat programmeerimist võib nii-öelda väikselt sellised programmeerimise otsused teha, need on väga hästi tasustatavad. Ja nii-öelda, et siis täiendava rahavoo loomine. Et miks mitte üks, et nii-öelda, kas või broadcaste teha, mis inimestele pakuvad lisandväärtust, ja nii edasi. Ja noh, sealt edasi, siis järgmine samm tegelikult, mille kõige suurem finantsmõju minu hinnangul, ongi siis see, et kui sa selle raha, mis sa säästad, investeerid, siis raha hakkab sinu eest raha teenima. Ja see on, kui sa üks, et see mõte või idee sulle kohale jõuab ja sa näed reaalselt, kus toimib, sellel on wow-effekt. Et kõige parem ongi see, et kui ma ütlen, et nähte, mina istun siin praegu sinuga koos, räägime huvitavatel teemad, et samal ajal raha teeb mulle raha. Mulle makstakse intressitulu, mulle makstakse dividende, on inimesed, kes töötavad minu jaoks, kes maksavad mulle raha. Ilma, et ma peaks midagi tegema. Raha teeb sulle raha öösel, laupäeval, pühapäeval. Ükskõik, mis ajal ta teeb sulle raha. Ja ütleme nii, et tulusid, aktiivsed tulusid sulle kuskilt maanit enam ei ole sul võimalik suurendada. Sa lihtsalt pead öösel magama, sa pead sööma, aga passiivselt on võimalik sul seda nii-öelda liigintressi kasutades võimalik sisuliselt teenida väga, väga, väga suuri summasid. Ja siis juba ongi, et see kõige nagu algse samm ongi need indeksfondid on, kus võtta. Aga kus me Eestist leian need näiteks, kui ma ei tea? Esimest, need indeksfonde on tegelikult võimalik erinevate investeerimiskontodel, ehk pankade kontodel pakutakse, et see võtab paar iireklikki siis sisuliselt selle ostmine. Aga jahet, et kui jutkem nii-öelda siis sellistest väikestest summadest investeerimisel, siis selle puhul on siis oluline ka jälgida teenustasusid, et kui jutkeb näiteks 100 või 200 euros kuus, et siis näiteks see kasvukonto viis on kõige kulu optimaalsem siis nendele investoritele. Aga jahet, et ütleme nii, et alustada peamine asi, mis takistab inimesi, on siis see, et nad jätavad selle tehingu tegemata kardavad. Et kui sa juba oled selle tehingu teinud, olgu selleks siis indeksakse või ükskõik mis muu, siis sa hakkad selle vastu uurima. Sul tekib, ma nimetan seda positiivne asart, sul tekib huvi ja teadmine, et kuidas see siis toimub, miks ta toimub, nii nagu ta toimub, mis seda see saab. Sa hakkad majandusuudiseid hoopis teisi pilguga lugema, nägema, vaatama ja see lisaks sellele nii-öelda selle rahalise mõjul on see väga suur nagu silmi avardav maailmapildi mõju, kus sa näed nagu maailmas toimuvaid sündmusi ja hoopis läbi teise prisma. Et see on juba päris silmi avardav. Ja no sama alati, et kui hakkad rohkem uurima, siis isegi kui teema alguses juhite, siis pärast hakkab rohkem nagu huvitud maini. Jah, täpselt. Aga okei, et kas on veel mingisuguseid nagu soovitusi või näiteks, noh, kui sa ütlesid, et lisaväärtuse loomine või kus ma saan, et äkki on kui sul on mõni hea näide või see, et kuidas mingid inimesed saavad nagu lihtsalt veel nagu mingid lisatööd või midagi sellest nagu mõelda või kuidas teha? Või tudengitele näiteks midagi, et kes käivad tööl koolis on ju, et kus nagu nad alustaksid? Jah, et no esenesest jahata, et kui tööl koolis, et noh, tõenäoliselt päris palju aega kulubki ära, et ega väga palju selle muid alternatiive midagi teha nagu ei pruugi olla. Aga noh, ma ütlen juhed, et inimeste puhul, et ärge kartkega nagu teha lihtsamaid töid. Et mina ise olen väga palju lihttööd teinud ja mina nii-öelda, et mina lihttööd ka ei karda ja tegelikult see on hea viis teenida ka päris hea tunninaga teenistuse. Et pahatihti on siis tegevused, mida teised inimesed teha ei taha, päris hästi tasustatud. Toon ühe näite, et
näiteks muru niitmine. Meie korteriühistul on siis palgatud ka siis, või noh, nii-öelda siis ostis siis sisse seda muru niitmise teenust. Ja kui ma arvutasin välja, et mis on see kulu, mis sellele kasutatakse ja see reaalne aeg, mis sellele kulub, siis see tund hind oli väga atraktiivne. Ta oli peaaegu 35-37 eurot tund. Ja minu vanais aastaid niitis selle muru. Tal ei olnud mitte midagi selle vastu suvel. Ilma särgiti nii-öelda päikest võtta seal ja muru niita paar tundi. Ja see oli väga, väga hästi tasustatud teenistus nii-öelda tunni innabaasil. Ehk alati ei pea vaatama ka siuksed nii-öelda, noh, nii-öelda siuke, mõtlema, et jah, et nii-öelda IT või siukene finants, et noh, see on need, kus väga kõrgelt makstakse. Tegelikult käige silmad lahti, vaadake, mis teie ümber toimub ja võibolla isegi suhelge inimestega, suhelge naabritega, mis on nende pured, mis on nende probleemid, mis on tööd, mida nad ei soovi teha, aga mida teie saaksite nende eest ära teha väga mõistliku hinnaga. Et noh, jah. Ma arvan selle loo nagu, mis ma ise nagu õppetund on siis see, et olge avatud ja just rääkige inimestega. Jah. Ja mida rohkem sa teete, seda rohkem nagu võimalusid võib nagu tekida. Jah. Et see on nagu, aga see on väga hea punkt, millega nagu panna nagu selline saade nagu sinu nagu loost, et mul on nüüd küsimus, mida ma küsin nagu teiste külalisti käest. Et ma uurin, et sa natuke mainisid, et aga mis on sinu nagu hommikurutiin, et kuidas sa nagu ennast nagu käima saad hommikuti või mis need tegevused on? Hommikuti, aga jah, võtta niimoodi, et raske on ennast motiveerida tegevusi, mida sa ei taha teha hommikul üles tõusma, aga kuna mina näen suure rõõmuga päevale vastu, siis tegelikult mulle hommikul ärkamisega raskus ei ole, et mul äratuske leliseb umbes 70 lähen hommikul nii-öelda käin duši all, söön putru ja lähen tööle et isenesest mul nii-öelda käima saamisega väga, väga palju probleeme ei olegi, et võibolla oluline ainult, mis seal on, ongi siis see, et kui sa oled nagu kvaliteetse tund magand 7-8 tundi hommikul sööd putru siis tegelikult organism, keha on valmis selleks ja kui sa mentaalselt ka nagu sulle meeldib see, mida sa teed, siis mul isenesest probleeme edaspidiselt päeva nagu edukalt alustada ei olegi. Aga kas sul nagu mingi mediteerimine või siuke asja ka on nagu päevaplanis või kuidas suutuses? Otseselt mediteerimine ei ole, küll aga mis mind väga aitab ja mis emotsionaalselt mulle väga suurt nagu positiivselt mõju annab, on siis trenn. Et ma üritan teha sesmas või kolmapäeval reede ja ühe korraga nädalavahetusel erinevaid treeninguid ja sport on just nimelt, noh, ma terve elu sporti teinud ja sport on see, kus ma suudan endale teha nii-öelda nagu arvutid ja prestardi. Ehk siis mina lülitan kõik oma mõtted välja, olengi siis nii-öelda üksi ja tegelen siis füüsilise aktiivsusega. Ja see aitab mind väga palju, et just nii-öelda puhastab mõtted ja siis liigun päevas edasi. Väga hea. Et ütle mulle, kuidas sul suhtub muidu mentorlusega on ja kas ise mentorid või kas sa kasutab mentorid, just kui sa oled õppinud finantsi asju niimoodi? See on väga huvitav küsimus. Et kui ma alustasin, või ütleme tudengajal, ma oleks soovinud, et mul oleks mentor. Sellepärast, et ma nägin, kui kaugel või kui vähe Eestis inimesed teadsid sellest finantsvaldkonnast ja kui vähe meie pere teadis sellest. Ja ega kidagi tegelikult võtta ei olnud, sellel ajal ei olnud isegi koolitusi. Ja muud üle ei jäänud, kui pidi ise raamatutest lugema, eelkõige siis nii-öelda nendest välisraamatud. Näeks on see, et aasta oli 2006-2007, mis tegelikult ei ole nii, nagu, ei tundu, et nagu kivihäästa kohes, aga tunne on, nagu, et oleks. Ja tollel hetkel oligi, et investeerimisvaldkonnas sisuliselt oleme enam nii-öelda kivihääs. Ja ainukesed kohad, kus siis oligi, olid need LHV investeerimisfoorumid, ja siis need nii-öelda Warren Buffetti paksud raamatud, piiblid, investeerimispiiblid. Seega, noh, kui see, ütleme nii-öelda, paperi peal oli siis mu mentoriks Benjamin Graham ja Warren Buffett ja Peter Lynch, aga jah, ehk siis nii-öelda raamatu autoritena, kelle teosed ma siis väga palju lugasin. Ja siis ma lugasin mitu korda üle, kuni nii-öelda raamatud olid kapsud ja täissõnditud. Et noh, neid võib siis mentoriks pidada. Kas ma ise kellegele mentoriks olen? Ütleme niimoodi, et tegelikult kaudselt võib öelda küll, et mul on head peretuttavad, sõbrad, kes siis on seda finantsmaailma või finantsvabaduse
teed just alustamas või on paar aastat käinud ja nad on soovinud endale nii-öelda kõrval inimest, kes siis aitab, kes siis suunab ja nendega me siis regulaarselt kohtume ja arutame need teemased. Et noh, ma usun, et ta klassikaliselt võibolla kvalifitseerub. Kui sul oleks võimalik panna üks reklaamplakat, mis ei ole reklaam, aga nagu slogan, kas vabuse väljak või praegu on vatsid, inimesi näevad, mis on kirjas oleks? See on väga hea küsimus ja tegelikult ühe plakati ma paneks küll, aga sellest plakatest mõistama peaks rääkima ka nii-öelda väikse taustainformatsiooni, muidu see tundub võibolla vastupine. Et minu hinnangul Eestis ühiskonnas on väga suur probleem see, et eestlaste finantsalane teadlikus on väga madal ja eestlased teevad väga ebamõistlikke finantsotsused ja võtavad nii-öelda finantslaenutoote peale, mida nad ei peaks ja ei tohiks võtta. Ja selles osas on väga palju teinud tööd ka rahandusministeeriume erinevad institutsioonid, kes siis on üritanud seda teadlikust tõsta. See ei ole oluliselt olukorda muutnud. Ja siin tuligi meil üks idee, šokeeriv idee, välja koos oma doktorid ja kaastased Arvo Varmetsaga, siis, et kui ei toimi nii-öelda heaga, siis tuleks teha vastupidi. Ehk siis tuleks inimesi šokeerida. Ja kui sa küsid, et mis plakat välja panna või mis tegevus teha, siis meie idee või šokeeriv tegevus olekski see, et me paneks plakatile pildi, kus me koos oleme punases Ferraris väga palju raha ja kirjutaks sinna alla. Näed, see on teie intressid, mis te olete maksnud finantsasutustele. Ja sisuliselt tehagi kampaania, kus need saadud intressid kõik neile rahvale tagasi anda. Et ma ei tea, kas see toimiks või mitte, aga see kindlasti oleks šokeeriv ja võib-olla siis inimesed saavad aru, et see finantskäitumine, eelkõige just kiirlaenude võtmine, ei ole nende seisukohast väga ratsionaalne ja jätkusuutlik tegevus. Et muidugi, ütleme, igapäevaselt ma muidugi teen vastu või selles mõttes üritan nagu heaga inimesi harida. Kahjuks on reaalsus see, et inimestele väga see ei kõneta neid. See kõnetab šokk. Ehk siis, kui sa küsimus plakat panna, ma paneks selle plakati, sest see tekitaks küsimusi, miks need tüübid sellise plakatiga sellises kohas on ja mis nende sõnum on. Ja siis inimesed võib plakaks uurima. Võib-olla sa teiks, sa peaks plakat, sa peaks terve kampaania. Jah, see oleks terve kampaania, aga ma usun, et nii oleks võimalik juhtida tähelepanu sellele probleemile, mis ühiskonnas on. Sest kui ma paneks sinna lihtsalt plakati, et ärge võtke tarbimislaene, käituge mõistlikult, mitte kedagi ei huvitakse ja mitte kedagi ei kõnetakse. See on kahjuks inimloomus. Okei, ma võib-olla eeldan juba järgmise küsimuse vastust, aga mis on üks tegevus, mida sa nagu inimeste soovitus kõik tegema seda saade kuulates, et üks asi, mis võiksid võtta ja hakata tegema? Et vahed pole, mis elu etapis nad on. Ma isegi jätaks selle finantsteema ja investeerimisteema kõrvale ja üks võib-olla soovitus mis, või idee või mõte, mis minu elu on siis kardinaalselt nagu muutnud ja aidanud toime tulla ükskõik mis tegevustega, et ongi siis nii-öelda siukene harmooniline või tasakaalustatud elu. Kus siis sul ongi tasakaalus nii-öelda emotsionaalne intelligentsus, füüsiline intelligentsus ja IQ siis. Ehk sa mitte ei ole mitte ühes valdkonnas nii-öelda oma, ütleme siis, füüsiliselt väga tugev, aga emotsionaalne intelligentsus ja IQ on väga madalad, vaid sa hoiad neid kõike tasakaalus. Ja sa ei lase käest ära nii-öelda oma tervist, oma sõpru, oma perekonda, sest need on varad, mida sul võib olla kontol 10 miljonit eurot, siis need on varad, mida sa ei saa endale osta. Ehk siis siuke nii-öelda harmooniline tasakaalukas elu, mis sisaldab sõpru, perekonda, ka oma tervise eest hoolitsemist ja siuke nii-öelda tasakaalustatud käitumist. No, aga hea. Ja siis viimasena ma uurin, et kuidas mina või minu me kuulevad saame sulle abiks olla. See on ootamatu küsimus. Kui võtta konkreetselt võib sind, et kuidas sa saad abiks olla, ma ütlen niimoodi, et see, mis sa teed, on juba kindlasti väga suureks abiks, ehk sa tegelikult, kui mõni kuulaja, kui üks või kaks kuulajad, kes reaalselt kuulavad siin, hakkavad selle baasilt paremini või targemalt tegema finantsotsuseid, olgu selleks kas siis nii-öelda e-poest kaupade tellimine,
teise auto ära andmine ja läbi selle nii-öelda oma varade investeerimine pensionipõlveks, siis ma usun, et sina ja mina oleme juba ühiskonnas väga palju teinud. See läbi, et nad tegelikult neid teadmise annavad edasiga järeltulevatele põlvedele ja need omakorda oma järeltulevatele põlvedele. Ehk siis see positiivne käitumismall muutub. Aga kui mõni kuulaja tahaks midagi ise ära teha või aidata kaasa sellele nii-öelda, siis ma arvan, kõige parem viis seda teha ongi siis see, et vaadata oma käitumine, perekonna käitumisharjumused üle ja olla positiivne eeskuju oma lastele. Ja sest nemad õpivad emadelt, isadelt ja nende käitumistelt. Ja kui teie suudate neid oma positiivse käitumisega inspireerida, siis see on see, mis jääb neile lõuks ajaks meelde. Super. Et, jah, see on väga hea. Super. Aga aitäh, Kristjan. Aitäh sulle. Selline on siis Kristjani lugu ja ma tõesti loodan, et te nautisite saa palju kui mina, et lisaks selle kannatlikusele ja järjepidevusele tegevusele ma sain Kristjaniga veel päris palju rääkida pärast ja sain vähesti palju erinevaid ideid just kui investeeringutest ja kulude kokkuhoidmisest, et see aitas mind väga palju, et ma väga soovitan Kristjanit kuulata ja tema loengutesse minna. Et need on väga põnevad ja ma olen väga palju head kuulnud sellest, et ta teeb ikka seda, mis ta teeb, on päris lahe. Et ärgi siis unustage, et kui teil on huvi ürituse vastu, et mis seal algus rääkisime, live to lead, et promokood on hakkame tegutsema, saate soodsamalt, siis kirjutage mulle, hakkame tegutsema kodule, et leiate selle lood, kommentaarid, et mida aktiivsemalt olete, seda ägedamad on. Ma tänan kõiki, kes mul juba tagasid, et ja on saatnud, kes minuga kaasa mõtlevad, see on nagu mega lahe, et see annab minule ainult indu juurde ja loomulikult kõigile saate külalastel, kes mul siin käinud on ja kes tulevad ja me proovime kogu aeg uusi asju ka teha ja loodame, et ja teame, et kvaliteet ei ka tõsta ja Indrek, et hakkame tegutsema on meil, kuhu te saate kirjutada, te saate meil Facebooki lehel kommenteerida ja jagada ja loomulikult olen hästi lahe tänulikud, kui ka iTunes jätate mingi review ja asja, et see aitab alati ja plaan on ikkagi teha sellest saatest Eesti parim tasku hääling siis või podcast, et teie koos teie abiga, see on võimalik ainult. Aitäh teile ja ärge unustage, et olge positiivsed rõõmsad ja aitame alati üksteist.